Naravuye mu bukene nari ndimwo, ubu n'ukuri nari ndashoboye gufasha abandi. Ibi navyo nzobiheba. Mugabo numvise ko hariho ishirahamwe riri Bujumbura bitebe bihinduke. None rizompindukiriza kuko ntaco biba gusora bitupfuye. None mukamwe munsi ndararira iki? Naravuye mu bukene nari ndimwo, ubu n'ukuri nari ndashoboye gufasha abandi. Yarabikoze, yarabikoze nukuri. Yarabikoze, yarabikoze nukuri. Inkamurabe Ishirahamwe nirene niryubahwe, yarakuye ubukene mu bantu. Sinirene ariyasi niyubahwe. Ego turayirata. Amavuta y'amavuta dusigira dutereza. Ego meya beya. Abana bacu barambitse. Ego meya beya. Nimuze tuyisigire abereye. Ego meya beya. Uyu wari umunezero udasanzwe aho ishyirahamwe Greenland Alliance ryari riramutse rihimbaza imyaka 10 rimaze rikora. Shere Niyonizigiye asanzwe aserukira imbere y'amategeko iryo shyirahamwe arashima cyane ingene bakora n'uko babona ko ivyo bakora bifite ico bihindura mu buzima bw'abagize amahirwe bagahura nabo. Muri iyi myaka 10 twarakoze ibikorwa vy'ubwoko butatu. Harabayeho kwigisha inyigisho z'uburongozi, zarashikiriye abantu benshi, abo twashoboye guhura amaso mu yandi bararenga 1000, ariko hariho abo twashikiriye ku mbuga zitandukanye, imbuga hwaniro, bararenga 20,000. Ico ni ikintu kimwe tunezererwa, kuko abantu bangana gutyo si bake. Hariho abo twashoboye kumenya inkurikizi vyagize mu buzima bwabo, ivyo bahinduye, n'aho atari bose. Ica kabiri twashoboye gushikako nuko twashoboye kwigisha imigwi y'abantu bafise amikoro make cane, bamwe bita aba vulnerable mu gifaransa, bagwiriyemwo abagore n'urwaruka. Turabigisha ukuntu bashobora kwiteza imbere bakoresheje uburyo buke basanganywe, turabigisha ingene bashobora gushigikirana mu bikorwa vyo kwiteza imbere bagakorera hamwe, hanyuma abashoboye gutera intambwe turagerageza kubashikana aho bakorana na microfinance, barashobora kuronka amafaranga aduza imitahe yabo, maze ubuzima bwabo burahinduka, imibereho y'ingo zabo irahinduka, ku bari ruguru baratangura kworora ibitungwa batigeze borora mu buzima bwabo. Turabona abantu bakiri bato bagura inka, bavuga bati sinari nzi ko noshobora kugura n'impene. Ico ni ica kabiri twakoze. Twarabonye ko ibikorwa twakoze mu gutera intege iyo migwi biteza imbere mu bintu bifatika vy'ubutunzi vyaravuyemwo ivyamwa vyiza. Ica gatatu twakoze ni ukwigisha uburongozi twita uburongozi busuku, leadership serviteur mu gifaransa, mu ntumbero yo gufasha bariya bantu bo mu kibano gushobora gutorera amatati umuti bitabanje kujamwo ingorane nyinshi, mu buryo bwo gukomeza amahoro mu kibano. Ivyo twabikoze mu turere twabayemwo amatati cane, ubwicanyi washaka mu myaka yarenganye, aho usanga amakominote yaracanyemwo, hanyuma turabibigisha maze birashikaho iyo migwi inywana, mbere n'urugezo rw'amatati rurasubira hasi rwose ku rugezo rwo hasi, ku buryo n'abarongoye ayo makomine tuba turiko turakoreramwo batubwira bati ubu nta bantu bakiva muri turiya turere bazanye amatati hano kwa OPG. Baravyihereza bafashijwe na ba bantu mwaha za nyigisho. Rero muri iyi myaka 10 novuga ko ari ivyo twashoboye gushikako. Iryo shyirahamwe rero ryigisha ukuntu abantu bokwiteza imbere, bagatanga n'impanuro mu miryango, bakabashyira no mu mashyirahamwe n'ibindi. Uwamahoro Tatiana nk'umwe mu bafashijwe n'iryo shyirahamwe, akaba yahora adandaza ibiyoba n'imyumbati mw'ibarabara, arashima urugero agezeko. Aho natembereza imyumbati n'umwana ku mugongo, nkaserukira mu ntuzega Mr Ntazi, nkarohero numva ngo ndi muri Rohero, nkumva ngo ndi mu Bwiza, rikarenga meze uko. Ariko aho iri shirahamwe ndaryinjiyemwo, Green Alliance, ryafashije ibintu birebire, kuko ryaratuguranye, turaguranana, turicara hamwe turi abakenyezi, turaguranana, turaziganya, abo mu mikoro make turabashoboza iyo mitahe bari baduhaye twese turayisabikanya, turaja ku kivi turakora. Ni ukuri abo twari kumwe bose ubu barateye imbere. w'uyu mugambi. Izina nahinduwe ntaziriye Kiramvu kubera yuko kenshi iyo ndiko ndababwira imigambi umwanya umwe barayisuzugura mugabo bakayifata nkama. Ikintu ndabaterereye ni uko umudamu wese ahari umukenyezi yokwicarira urugo rwiwe, akicarira igihugu cacu catwibarutse, kuko burya iyo uriko uratera inguvu mu migambi na leta, burya hari igihe ibimenya igashobora kugira ikintu ifashije nk'abo bakenyezi. Abakenyezi rero turi kumwe ndabatera yuko bokura amaboko mu mpuzu bagakora, bakareka kuzerinza abagabo babo, bakarondera ibintu vyobabeshaho n'imiryango batarinze ngo nakazompa canke ngo nguriya azompa, ariko mu bikorwa bakuye mu maboko yabo bakoresheje. Cane cane ndabigisha guta akaboregwe nk'ababoregwa, nkabigisha ibintu bimwe bimwe bijanye nk'ivyo vyo kureka ubuhumbu bw'ubusambanyi, kuko bamwe bamwe twaguye mu bibazo bwa mbere arivyo bintu twabanjije guhebera ikibanza inzoga, duhebera ikibanza ubusambanyi. Umva, ivyo bintu vyose vyaradusubije inyuma, yaba bari abo twari kumwe mu ngo vyarahungabana, ariko aho tumaze kwigishwa n'iri shirahamwe Green Alliance vyatubereye akarorero keza mu nyigisho, mu kibano twamenye uko twitwara. Naravuye mu bukene nari ndimwo, ubu n'ukuri nari ndashoboye gufasha abandi. Ivyo birori bikaba vyari vyatewe iteka n'umuvugizi wa musitanteri wa komine ya Ruhororo yo mu ntara ya Ngozi. Iryo shirahamwe rimaze gushika ririko rirakora imigambi yaryo, akaba yashimiye abarongozi b'iryo shirahamwe ukuntu basanzwe bakorana nabo, akabasaba ko bogenda no mu yandi makomine agize igihugu cacu c'Uburundi. Vy'ukuri badufasha cyane ku mitumba mu gutatura amatati, baradufasha cyane gose. Mukababwiza ku mitumba iwacu, twifuza ko muzoca mubandanya no mu yandi makomine, kuko twebwe iwacu naho ku vy'ukuri vyo ari amahoro, ahandi bitameze neza, murumva yuko twuba twifunze gusumvya abandi. None rero murakoze, sinirwe ndabarambira. Niharambe Greenland Alliance, umwami abampezagirire, murakoze. Iryo shirahamwe rero ryaboneyeho no gutanga utuganuke ku usanzwe riserukira imbere y'amategeko, akaba ari nawe yari asanzwe rirongoye mu myaka 10 yose rimaze rikora, akaba ari nawe ari umufondateri waryo.